Señora reuní ku supermerkadonan chines. Nos wak den reunion ku tabata Minister Rocco Chong i Minister Andy Cruz. Minister di Finansa ta tin un motibu ku no ta tei òf por ta e lo por a kontribuí mihó pa ta trata e tópiko di belasting etcetera pasobra pa baha preis gobièrnu tambe tin ku bai ahustá pa loke ta trata impuesto. Pues esei mes no a bin na mesa, e tópiko di impuesto a bin diferente otro reto ku e supermerkadonan ta enkontrá ku nan a pidi nos atenshon p'e, nos ta atendiendo eseinan tambe. E reunion a bai Ya, lo wòrdu yamá na un sierto momento, nos di por lo ménos tres minister mester ta ei, pasobra pa nos tur ta ei tur ora e ta difísil. Meskos gremionan, nos a reuní siman pasá, pero ta dos minister so por tabata ta ei, pasobra ya e schedulenan tambe ta hopi yen. E siguiente reunionnan bo lo wei ta otro karanan tal ves, pero e ta bai pa e mesun tópiko. Nos ta purba di tin por lo ménos dos, tres minister na e reunionnan aki ku tin mas stakeholders, i esunnan ku por, mi ta apresiá enormemente hopi, pero na e momento minister Xiomara no tabata por tampoko. Nos tabata, e tabata tin vakansia siman promé. I e dia ta su promé dia di trabou i e tabata tin algun reunion ku e no por a move. Ke men, esei ta e motibu eigentlik.